O, chamai je biyang thanaisa? O, chamai ko bazar thanai. Oke. Nini chamai ba tabuk Dalila bai site manager khai tong bole. Ono hai phano chamai tabuk tei kaisa bo site o bisi thangma mar nokha chamai. Biyang kota site tong bo chamai. O chamai ta bwrwi randin ro mas Delhi thang tong yo. Tamo? Bwrwi randin ro. Acha. Mo moro nana sa dogra sano ang tini thangna nai gini chamai. Kintu ba chamai je chamai ta sada ang sao ne. Saya, saya. Nono ang kintu bisas khai chamai chamai je. Da ko. Tam pathor no le buphuru kajina hinwi tong. Nok rogo saida mankha, yang manai tele waisa kaijak ba, kun rok dohno. Saimaya ko bachai, agini nok bara toni ma tongkha khata. Saka sawi kaijak pai malaya dose. Aw, bachai abo ta haino, amno tei koyek dino nogo twlangna hando khata. Tamo? Tangni phaisi nang oro. Dogora sabo sabo. Aya. Sabo sabo dogora sa ang tongbi sabo bo. O, nwng bujiya kho. Tamno bujinani tamno, ani mokol bai nugwi tongo ang tei tamno bujinani sabo bo. Oman bwrwi amo. Lekin ek second. Dailan bwrwi sabo. Tamo? Daila sawa no bin chwlang tongo di nwng saimana si hwnwi ang bin chwlang ma tongo che chengra khe. Ang bin chwlang ya hwnkhe o side manager man point out khe na po. Aji nwng tahai ono hai. Nono hamjak khe phai kita. बड़ा हरामी हो बेटा। Ha, niya side tong tho. Abor bo side thunan thunan nin sabla sana. Abori bai sinung tong tong bilasa. Bi tong tadi ang khabui rok tongnai rok bai ang khana singmaya. Lasi khainai. Abori bai thang tongwi di takhai hai. Nwng hamjak khe nwng bai tongnai ta. सही बात।